Décembre xason 13 sino 2022, ken ga gemu tarata ŋa lenki. Kuɲinde do mamande o kati Soninko aro Soninkan xamu kanu ŋa, ku benu go terin kana waxati su. Na wutu jamaane ke noxondi ma duna noxu ke su o taxara ke waxati. Xibaaru benu ga kite lenki o na ro kun kiɲandaxu o taxana a ga taxu moxoni surondi. Nan saxo kuranugun giri nan xennen di i naxani sitiyen kama sasa xoni, xenparandanga nuku inta to i ga kebe dabarini. I di katu dangen su dabari, hankan taxiri, senben taxiri, demandane me xan taxi maxa sasa. I gollen ŋa ɲi kebe sasa, ken ni na bunambele na ken buru soron kane killen n kamma. Seru kura naxani sitiyen po xoren dabari noxu benu ga ɲi xo Tombouctou nore, a do Gao nore, do Ansongo banŋe, nan kafu Manenka do Kidali. Ken do Narambanŋen do Kucala do Sigaso banŋu kuyi. O sodasunu kuru i duro xoto no ŋa moxo siri, ku do na non tanga moxo siri. Xenperanda ŋa nu kura wo gara wo bakano moxo be. Ken kota i ga kati me, o sodasunu kuru xenperanda ŋa nu ku ga kati me, i ra tandume sere me xoni, i ra ken ɲonkin bugundi, na motonu kabi, na ke lagiya, a do marafanu kabi, ken xa ɲi maxa i ra ke lagiya. Nan kafi tonnu ken ŋa ɲi yiga fonu ŋa, ken toni 15 ɲi maxa, i ga ra kebe nu daga seru ŋa ti ken ni i jakka ŋa, i ra ken xaragiya na ken taxandi seru ŋa, ken do kamo naxati nabure, i ra ken xaragiya na ken sagandi i kamanu ŋa. Yeru sine 2021, ken ga ni, ken ga gemu men xaso ke naxato ŋa. Yaxare be ga jiri ti lemu kabiya, a ken toxo ŋa ni Alima Sise, a di i remunu ku kabi i su sagerini o jamaane noxondi, sasa ke koy noxondi. Bawo gelli a ga tuyi nanti yaxare ke siginten ni o jamaane ɲimanko kunda demande ɲa kate kudo yaxare ke gara o jaranden fo siren kitana moxo be na du tanga na lemu ku xa tanga i ra wara daga Maroc kudo an daga jire no ŋa na jaranden mpo siren kita no ŋa na sagerini o jamaane ni ke ɲa ɲa koye ke noxondi a ri lemunu ku kabisu sagerini. Habitandi Banque et des Assurances ke meɲe ta 12ndi ke ɲa fay ga dabari lenki nangemu décembre xaso ke 13 ŋa sino 2022 ŋa. Fo abantage sine 2013 a ɲa ke ɲa hatanxullu jamaane ɲa di. A do sasa naxa kanu benu ga yi maxa ke ŋa ni logement ŋa ken xoni wo 202 baka. I wo ɲamana logement ŋa nan kafi kanbiranu benu xa ga yi maxa Bamako nore ŋa ken xa wo 500 baka. Sasa o jonko ni Mayina, a koyi nanti Mayina xoni jinkonto ŋono nan dangi haxe ŋa. Mayina jinkonto ken xoni jopende sasa naxa a wo bito 15 baka. I meri ngara kebe ko kenda koyi nanti Mayina xoni ma xalisi ɲa tuga ke ŋa ni jin tugarun xalisi ŋa. I ga xabana kebe tuga EDM ŋa, i ma ke ɲa tuga ken be ga wara 100000, ke ɲa ma tuga ke ɲa fay ga riti ke ji n xotoye kundu ŋa. Sasa xoni serun ta tuga kebe ɲana ho gabe ri jonkoyi hanŋun do gedun do sato, dudan sato kuwayi, kudo i gara wo i kango, i kadungolun dabarini moxo be, a ro mini junu gara wo kitene moxo be. Nan bugu xubaaren di alhadi ke kota a koyi nanti marfa gumu yugonu daga xenu o debtere mobili xore yugo ke ŋa ni kari ŋa ke ɲa Kokorom deben do Forongo naxane kuŋo Alibert norendi. Seru fili kun jogi a ri moxo siri. I ra joginto ku wutu fane nan daga tiya Gawo lapitane ŋa. Ken palle xibaare tana bugu na koyi nanti joginto ku filli xoni bane xoni jogindira xe ke ma toŋari a ken n fati. Ken kota bane kinciga ŋa yugonu xa daga xenu debe toxo be toxo ŋa ni Lele Hoyi Hausa. Ken xa wo Ansongo banŋe ŋa. I da debirun ko naburu i ri su daga. Debirun ko ndo kanen bane wo bawo intatu seruku gana filansage ga woni kebe dabari. I ro kumpando jote ɲantaxunu sasa. hari musunu ko xibaru benu ga no maxa linkini kiɲanda xa ye kuɲa fake. Ŋota xara no kemdu kota tana. Alla ga na dingata, inshallah.